Nah, Cek. Caknyo Devi lah balik sekolah, Cek. Oh iyo, ini hari guru. Wah, banyak. Pasti makanan. Iyo, ke rumah dia, ayo. Habis ni, habis ni, Be. Mintain makanan dia banyak-banyak itu kan. Bobok kantong lah aku. Oh, jadi buka ni. Oh, ado budak duo ikok itu pulo. Ai dah. Okak, dipintaknyo galo. Ai dah. Ai dah tu. Balik, balik. Depot. Pi, Pi, Depi. Apa? Ai, supaya ini kasihan, mereka minta kalu. Allah, dah. Masuk. Dah gancang ni. Assalamualaikum. Salam. Depi. Mano minta, oh, ada guru. Nah, ini nah, aku cuma dapat inilah. Untuk kamu jadilah ye. Jangan idak ye. No, mending lah yang kuat dong. Oh, masih lagi. Ayo, masih lagi apa? Inilah. Yo, itulah siso. Kalau ada lah punya anak banyak. Ada buatnya aku. Ya Allah, Cek, cuma dapat roti. Ribuan pun ketawasannya. Ah, pelit ni. Sudah belum juga.